kata Rasulullah, danaya dengan singkat artinya. Jadi bahasa Arab itu dunia, Pak Ibu. Jadi dunia ini singkat artinya, jadi enjo memang to tau maitta okko lino. To semua isang enjo. Degaga. Iya. Degaga tau maitta okko lino nasaba magi. Dunia ini artinya singkat. Jadi dia memang to. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Iya. Umurna ummaku naseng Nabitta antara 60 minang 70 tahun okkoni. Benneng yasegi okkoni sangking-sangkinganna na asewe okkoni. Sani muruta. 52, Ustaz. Oh, de, Pak. Sani muruta. 59. Oh, cek deh. Mala ni, bennengi pau mala ni. 59. Sangking-sangkinganna naseng Nabitta benneng yaseki antara 60 dan 70 tahun. Okkoni. Kalaupun ada yang 70 tahun, kata Rasulullah, cedde ladde. Nah, yang hadir di tempat ini, ya ko kuitai. Ai, oh, gurutta mi kapang 70 tahun. Alena. Oh iya, alena. Cedde ladde mi. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Oleh karenanya tadi, ternyata setiap hari itu kita yang sudah berumur 40 tahun ke atas, ada seruan dari langit, Bapak Ibu. Apa kata seruan itu? "Hei, kalian yang sudah berumur 40 tahun, micawe ni amateammu. Maka siapkanlah dirimu menuju kematian itu," kata seruan itu. Setiap hari, de' mena yang kalinga, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi, di alam dunia ini singkat, Pak. Makanya saya selalu sampaikan sama bunda-bunda bestiku, tabe, iya ko 50 di taung umuru elo yase, tabe. Biasa saya sampaikan masyarakat itu karena saya sayang, saya cinta sama bunda-bundaku, mappisau ni rumah joget-joget, ko engka elektum. Iya, de to gaga pe. Oh iya, alhamdulillah. Mega. Ustaz, dilarang aja berjoget, Ustaz. Tidak dilarang, Bunda, tidak. Iya, kan, Ustaz. Tapi memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Jadi, Ustaz, ya, ko meloki majoget, Ustaz. Melo ipassuja skill le, nasaba puraki magguru menari. Tabe, Bunda. Oh, Besti. Oh, Besti. Tabe, di depan suami ki bergoyang. Masya Allah. Iya. Barang siapa seorang istri wettunna melo matinro lakkainna, engka ko yolona lakkainna berdandan di depan suami, bersolek di depan suami, jungkir balik berjoget di depan suami. Istri yang semacam ini nanti di yaumil qiyamah akan dibukakan pintu surga oleh Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bunda bestiku mau masuk. Apa? Eganna tu appalanna ya ko joget ki ko yolona lakkai. Tidak dilarang berjoget, Bunda. Tapi dianjurkan berjoget di depan suami, memberikan kesenangan, kebahagiaan kepada suami. Iya. Matoa ni Ustaz, oh, aja tu makkita makkatoa. Makkita appalangi. Iya. Ai, pada mani tau jangan Ustaz ko joget. Tapi Bunda. Iya. Tabe, takkala mui rampe. Iya tu appalanna idi makkunrai tania ko sempajatta. Tabe. Appalanna makkunrai tania ko sempajanna. Appalanna makkunrai tania ko puasana. Appalanna makkunrai tania ko sidekkana. Tania ko hajjina, tania ko umrana. Kenro pale monro, Ustaz? Appalang lopona makkunrai engkai okko bapak-bapak e. Makanya tabe melo tulung aja tasalaiwi bori'na bapak e. Engka, maksudnya tabe aja to mabela okko bapak e. Kenapa? Engkai appalang lopoi okko tu. Ah, mapa nangka Ustaz pole kenroi, tabe tangkalinga, Bunda. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napassadiangngi anrena lakkainna ko yase'na mejangnge, Engka lakkaitta pole kantoroe, Bunda. Engka pole okko galungnge, engka pole okko dare'e, engka pole okko onrong jamanna. Nanre itu nanre tapassadiangngi, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Apa? Haji dan umrah. Pole manenni ga Makkah? Tapi iya ko lisuki matu podangngi bapakna, "Weh, sayang, meloka lo umrah." Apa ko iyo haji aja na to menre, Pak. Ko mendaftar ki makkokkoe we, lato-lato mi nappa ki menre. Iya. Lo lalo ki umrah, lo ki Makkah. Tapi kalau kita tidak sempat ke tanah suci, cukup siapkan saja makanannya suami kita di atas meja. Sampo-sampoangi, tungku-tungkukangi, iya ko nanre lakkaitta itu, insya Allah. Najanjiki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appalanna sama dengan melaksanakan haji dan umrah. Masya Allah. Itu, itu. Appalang loppona makkunrai. Na iya tona je makkunrai makkukue, tapi tania okkoe, tania. Okko mi te, jalangan di Poeloi. Iya, kampokku tu mi uteppu. Na iya tona je makkunrai makkukue, ko engkai lakkainna pole onro jamangnge nagorai kasi bainena, "We sayang, amboki. Kenroki." Ih, engkaki je, he, mabbali bola. Apa sih je mujama ko tu? Malupuki je. Nasaba sayang, engki tu nanre onnangnge mopa ele. Namanasu. Engka tu okko pemanasse, akkajua sibawa pakkanreangngi laleng itu lamari. Iya ko pura ko manre bisai penneng, wah. Biasa ko. Melo tulung apa? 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 Itu aja tempat tidur tuh. Tabe, pai. Iya ko engka makkunrai makkoi pai melo tulung aja lalo kinang kasalaiwi, aja tasalai, aja tasalai. Iya ke pale Ustaz, tatambai siseng. Nagarri. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Ayo. Ayo. Wae rinung. Iya ko de gaga kopi teng, iya ko de gaga teng susu. Ko de gaga susu aja kinna. Iya ko de na gaga Milo, de na gaga kopi. Cukup air putih saja. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air putih, natongko-tongkokangi wae rinunna lakkainna ko yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole majjama, nainung itu wae tapassadiangngi, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apa? Nyamanna tu makkunrai. Na iyatona tu makkunrai maka gampang tama suruga. Asa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukup massempajang bawang naki, Bunda. Namun de to massempajang sunnah, cukup sholat lima waktu saja. Yang kedua, cukup mappuasa ki ri uleng Ramalang. Aja to mappuasa sunnah. Dan yang ketiga adalah taat kepada, iya natu mawatang, Ustaz. Iya. Taat kepada suami ini ya gampang-gampang susah. Iya. Tapi insya Allah seorang perempuan dijamin oleh Allah masuk surga ketika yang tiga ini yang dia lakukan. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Nah, tollisu si. Dari alam dunia Allah pindahkan ke alam kubur, alam barzah. Iya neh naonroi alena silessuretta e, keluargata e, almarhum Abdullah bin Pasande. Iya alena almarhum Abdullah, masya Allah, ongkang-ongkang kaki ni ko alam barzah makkokkoe. Bahkan nobbini bainena, "Weh, Yang, lono mai maka kanja onrongnge okkoe." Nobbini anakna. Niga asenna anakna? Ummi. Eh? Ummi. Ummi. Lono mai nak, wih, obbini adikmu. Lono mai maka kanja onrongnge okkoe. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, kata Imamul Ghazali, pada mi okko loi rekreasi. Alena almarhum Abdullah hari ini, pada mi okko loi rekreasi. Insya Allah, dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Ah, mapanangka, Ustaz? Tabe, engka tu mate, tabe. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mate makanja, iyanaritu mate na dioloi lasa. Nasaba iya ko to malasa, tabe, ada empat malaikat yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. bertugas untuk melayani orang yang sakit itu. Yang pertama, ketika hamba Allah itu sakit, naobbi malaikana Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaika, engka tu atakku, Abdullah, okko jalan bau masepe, malasa itu." Loko cabu iya watanganna naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya yakko engka tau malasa, Pak, Ibu, de itu gaga awatanganna nasaba magi. Engka siddi malaikat ditugaskan oleh Allah untuk cabu iya watanganna tau malasa. Malaikat yang kedua, "Eh, malaikat, engka tu atakku, okko jalan bau masepe, Abdullah. Loko cabu nafsu makanna," naseng Puang Allah Ta'ala. Ampa yakko to malasa, Pak, Ibu, de tu gaga nafsu makan. Nasaba memang engka metto malaikat napancaji Puang Allah Ta'ala, tugaskangngi cabu nafsu makanna to malasa. Jadi yakko engka to malasa naseng alena namagala manre, tania tu to malasa, tau makalasi itu. Yang ketiga kata Allah, "Hei malaikat, engka tu atakku, Abdullah, okko jalan bau masepe Pinrangi, loko cabu i cahaya okko tappana." Makanya ko engka to malasa, mawia tu, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Kenapa? Icabu i cahaya keislamanna okko Puang Allah Ta'ala. Memang ada malaikat yang ditugaskan oleh Allah. Dan malaikat yang terakhir, yang keempat, malaikat, engka tu atakku malasa, loko cabu i sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Ta'ala. Dosa yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja. Dosa yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosana biccu e makkutu paro maraja. Cabu manengi. Masya Allah. Makanya orang yang sakit itu lalu kemudian sehat kembali, Allah panggil tiga malaikatnya. Malaikat, palisuangi awatanganna, palisuangi nafsu makanna, palisuangi cahaya okko tappana. Satu malaikat tidak dipanggil oleh Allah. Mangolo ro malaikat e, "Ya Allah, maga de tapparentanga parewakangi dosana i atatta e?" Apa kata Allah? "Cukup ni pura waleng lasa. Saya berikan dia sakit dan dia bersabar terhadap ujian yang saya berikan padanya. Iya tu dosana loko ko tangana tasi malaikat, muampurangi sininna dosa-dosana itu atakku." Sehingga orang yang sakit lalu kemudian sehat, maka dia seperti orang yang baru keluar dari rahim ibunya, bersih dari dosa-dosanya. Tapi ketika dia ditakdirkan meninggal dunia, lembel ri pammasena Puang Allah Ta'ala, pada-padanna alena silessuretta tomatoatta almarhum Abdullah bin Pasadai. Masya Allah. Beliau meninggal dengan tidak membawa dosa sedikit pun, sesuai dengan janji Allah. Ada malaikat yang mencabut seluruh dosa-dosanya, baik yang kecil maupun yang besar, yang tersembunyi maupun yang terang-terangan. Sehingga beliau insya Allah dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Itulah sehingga alena makkukkoe almarhum Abdullah, wih, tudang-tudanni okko alam barzah. Pura manenni naobbi bainena, "Weh, sayang, lono mai." Kanja pakaja. Dena to masussa okko sayang, lono mai sayang. Ih, naobbini anana ummi, naobbini bali bolana. Oh, bali bola lo maneng no mai. Dena to lo mappasa okko, weh. Ih, naobbi toni Pu Imang. Imanna Wasi Rahma. Pu Imang, loni mai Pu Imang. Makanja onrangi okkoe we. Na to masussa okkoe we. Naobbi toi ko tua panitiana. Alena Pak Haji. Iya. Naobbi toi sallalanna Haji Undi. Haji Undi. Di. Masya Allah. Serena soko kasuppa matasia, Masya Allah. Tapi pai. Wenninna matasia ka ele'na mattelpong ero bapaya. Halo, "Assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam." "Engka wattu tamatu ka wenni, Ustaz, makaraka." "He, salah talipongi ki je kapa. Wenni moje tu kupole ya matasia nasa cocok ni, Ustaz. Ya ku engka wattutta ipuminasa siki hadir siki matu ka wenni." Makaraka, "Niga mate?" Naseng iya tu tateppu ya senna mate, senna makaraka. Mawia ni Haji Udi. Naseng alo Ustaz, herang aja naseng mite ro kasi bali bola ya Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko telo bola ya Ustaz, lomi kasi masessa Ustaz, makara mati. Makaraka halo, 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 aja to herang ya ko mati, naseng herang Ustaz, makaraka aja. Aja to herang ya ko to mate naseng herang Ustaz, na baru-baru moja kasi lalo, ko kasi lalo bola Ustaz, lomi kasi masessa na mate Ustaz, makaraka aja mu herang. Naseng aga mi je pale pigau Ustaz, makaraka halo. Iya mi nawa dikki herang ya ko mittani matena na moto masessa, lariki. Tapi ya ko tau tuo, lalo ko tiolo bolata, le massessa na mate. Itulah yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sero-sero malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, alena almarhum Abdullah bin Pasadai, keluargata, silessuretta, Masya Allah. Iya. Beliau bahkan bermohon kepada Allah, orang yang beriman kepada Allah, orang yang husnul khatimah, bermohon kepada Allah, "Ya Allah, segerakan duniamu engkau kiamatkan, ya Allah." Melo natama okko ri surga pammaseta, Puang. Kenapa? Karena sudah diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau almarhum Abdullah nellau ri Puang Allah Ta'ala. Napudangi malaika, "Eh, malaika, ruttung di masiga ero linona Puang Allah Ta'ala. Melo natama okko tu suwali." Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sehingga tinro-tinrona alena almarhum Abdullah hari ini di alam barzakh pada tinrona botting parue. Alhamdulillah. Biasa ki gawa tinro botting paru. Tinrona botting paru itu lalak-lalak matae tapi de' tu matinro. Tapi rasai maneng motu. Itulah yang dirasakan oleh almarhum. Sero-sero malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Na iyatona sipa'na malakal maut. Temmappisabbi sibawa temmappattajeng. Bennengngi mappisabbi malakal maut na de'pa je nalaba alena, silessuretta, keluargata. Ih, bennengngi makkutana malakal maut. Tapi naiyakia sipa'na malakal maut dua, de'na mappisabbi, de'na mappattajeng. Yako engkani, "Qul yatawaffakum malakul maut." Engkani parentana Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, segera engkau laksanakan, cabut nyawana itu atakku." Iya, iya, iya. Bennengngi mappisabbi malakal maut, ai, na de'pa namate. Ih, de'pa gaga to mate okko, okko sekitar, okko Jalan Bomassipi, de'pa gaga, bennengngi makkutana. Nasaba ri wettunna melo icabu nyawana alena silessuretta keluargata almarhum Abdullah. Dun, kani je wita asam menre. Pasti makkedai alena almarhum, "Eh, malakal maut, sappa-sappa mui jolo parewa masigi'na Masjid Rahmah. Matoa-toa umuru'na." Begitu. Coba meloki makkita umuru, Pak. Iya, iyona alena tu matotta. Tapi ternyata hero mateangnge de'. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko engkani ajala pura napattentui Puang Allah Ta'ala, de' naweddingi pamaju makkutoparo, de' naweddingi pamunduru, besti. Iya kan? Sero-sero malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Aga naolai alena almarhum Abdullah, insya Allah melo maneng mui je iola, persoalan waktu mi. Iya. Kita semua yang hadir ini, ai, persoalan waktu mi. De' mi narusse makkeda niga yolo. Idi ga yolo atau iya ga munri? Iya? Ayo, idi na kapang yolo. Kata mata Asia. Masih gato nasaba idi na yolo sa. Masya Allah. Deh, jadi persoalan. Bahkan apa kata Imam Al-Ghazali? Iya tu amateangnge ariseng, Bunda. Ayo, Bu. Oh, matinro ni, Bu. Oh, besi. Iya tu amateangnge ariseng. Nappa natongka risengnge de' gaga ibu-ibu ko bo masepe melo mala iya risengnge. Idi menre bunga melo kiga. Ya ko doi. Oh, ala pesta. Kata Imam Al-Ghazali, itu iya tu amateangnge ariseng. Artinya apa? Sebelum menre iya risengnge, siapkanlah diri kita untuk membayar. Ariseng apa ki? Arisan lipa kiga, arisan doi kiga, disiapkan sebelum ilot iro gagai. Begitulah juga kematian. Artinya apa? Sebelum menre iya arisangnge, arisang amateangnge, maka siapkanlah diri kita menuju kematian itu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, makkoniro, ya? Tambah setengah jam. Ya? Ditambahi, Bi. Udah, Pak. Tapi, Pak. Ternyata sebelum malaikat maut datang, engka je pale tanra-tanra amateang napanu Puang Allah Ta'ala. Tapi persoalannya, tanda kematian ini semua manusia diberikan oleh Allah. Naleng manengki Puang Allah Ta'ala. Cuma ijeppuiwi ga atau de, namasegi ga Puang Allah Ta'ala atau de. Ini. Tanda yang pertama yang Allah turunkan adalah tanda 100 hari sebelum kematian. Jadi engka tanda. Cuma de menyerussi makkeda, namaseki ga Puang Allah Ta'ala tadi, ijeppui ga atau de. Apa tandanya? Ternyata setelah selesai sholat asar. Jadi tabe, Bu, ko puraki massempajang asar baja. Tabe taparessa aleta, engka gammani pole iya gaga. Tabe, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabe. Hai, akkare Bapak ya, hai, aja naji mupau itu, Ustaz. Tanda kematian 100 hari yang Allah turunkan ini setelah selesai sholat asar, apa tandanya? Ada perasaan menggigil, mekke. Ustaz, asengi aja pamekke kau ke masigi. Pokoknya, mekkeki dari ujung kaki, ada perasaan dingin dari ujung kaki sampai ujung rambut, kata Imam Al-Ghazali. Wedding jaji itu adalah tanda 100 hari yang Allah turunkan kepada kita. Makanya tabe, Pak, Ibu, ya ko puraki massempajang asara, aja kita pamakkedde, taparessa-paressa muncul aleta. Natulung gamaki Puang Allah Ta'ala, namasei gamaki Puang Allah Ta'ala, natajeppui aleta, Masya Allah. Kanja pagahui ke passadia alewe menuju kematian itu. Iya. Tanda yang kedua yang Allah turunkan adalah tanda 40 hari kematian. Oh, tambah micawe. Ayo. Ayo. Tanda 40 hari. Lagi-lagi Allah turunkan setelah selesai salat asar. Semua tanda kematian yang Allah turunkan itu setelah selesai salat asar. Apa tandanya? Bebbi ipossi. Bebbi ipossitta. Oh, Pak. Makkedai bapak ko yawana possi e, bebbi, Ustaz. Iya, sehat mopi. Tapi Pak e, tanda yang Allah turunkan setelah selesai sholat asar, iya ko bebbi possi, puraki massempajang asar, assalamualaikum, purani melo doa, pui monro-monro kecena, maga je possiku. 40 mani assona. Tapi Pak, lisuni pudangi bapakna. Iya, kalau sayang, apa je tu? Ai, pada je saddiko. De' na je kumitta. Magi je? Bebbi ni je. 40 mani kapang assona. Akkadai bapak aja je mutakkaboro. Padahal ilalang atinna nasengnge mattuana tu kutajang-tajang. Tanda yang ketiga yang Allah turunkan adalah tanda 1 minggu kematian. Tapi ini tidak diberikan kepada kita yang sehat, hanya diberikan kepada mereka yang sakit, saudara-saudara kita. Anu de' nangka manre, tiba-tiba milloi nanre. Nasaba, "Halo sayang, melo ka je manre sedding nasi kuning." Manre Yesus. Pura massempajang mangaribi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke, namagalani kasi manre. Tabe, tabe, tabe. Tajeppuiwi ya ko engka keluargata malasa. Wedding jaji. Begitu magala manre. Anu de' nangka manre, tiba-tiba millau nanre. Tabe. Wedding jaji itu adalah tanda kematian yang Allah turunkan kepada hambanya. Tajeppui ni. Biasa kikara tu, "Ih, kasi alhamdulillah." Tasukkuru, magala, mati. Ini. Jadi, tanda 7 hari adalah magala manre. Anu de' nangka manre, tiba-tiba millau nanre. Kemudian tanda yang keempat kapang adalah tanda 3 hari. Tellungesso mani, besti. Lagi-lagi setelah selesai salat asar, Allah turunkan tanda ini. Apa tandanya? Iya ko bebbi pakkalawanganna anjingnge, naseng Imam Al-Ghazali. Oh, bebbi anjitta, Bunda. Oh, Bunda. Oh, Bunda. Bebbi anjitta pakkalawanganna. Iya, iya, ko bebbi pakkalawanganna anjingnge, Pak, tabe. Lagi-lagi. lagi Allah turunkan setelah selesai salat asar. Lisu naki pakanjaki, Pak. Bahkan makanya tepanritata appuasa memang no. Iya. Aja na muanre supaya memudahkan pengurusan jenazahmu. Iya, nasta panrita. Jadi kanja'na ku jeppuinya le. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian ada tanda satu hari sebelum kematian. Tanda satu hari sebelum kematian itu ada yang mengatakan makkada, macakki posi, ada juga yang mengatakan ya ku mapeca ni ulunna. Mapeca serra. Jadi tabe iya ku engka to malasa. Makanya to riolota tu to matoatta iya ku loi na celeng appona tappa ulunna tu nakatani. Oh, ternyata ada hikmah di belakang itu. Tiba-tiba mapecai, wedding jaji itu adalah tanda satu hari sebelum kematiannya. Iya ku mapeca ni ulunna to malasae. De'na nadapi, kata Imam Al-Ghazali, assara bajanna. Dan ini saya pernah buktikan. Namaseka Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Okko kampongnge, lisu ka lo Bulukumba. Masya Allah. Makkedai ro sappoe, "We, cocok ni, Nak. Engka to sappo semmu kasi mettani malasa, lo ku kare celle-cellengiwi." Menre ka bolana ku paressa ulunna, bu. Makkeda, "Enre anakna. Aja na musalai mbokmu, Nak. Benena aja na musalai. Bacangi surah Yasin, Nak. Ya ku macca ko baca surah Yasin, bacakan. Talkinkan di telinga kanan." De'na nadapi assara bajai ambo'mu nasaba parangka karakai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangngaribiwi, inna lillahi wa inna ilaihi. Meninggal dunia. Makkedai tauwe, ceh, naruntu tui naseng ero. Mancaji sanro ka ero to ko kampong. Nasa, ai, sanro ji ero. De naseng nadapi assara mangngaribi mate tongengi. Padahal engka memang to tanra napalo Puang Allah Ta'ala, namasika Puang Allah Ta'ala. 2 bulan kemudian engka si telepon na murega, "Halo, alaikum, Nak, menre lalo ko maina." Enre ko. Engka jura muremu tama rumah sakit. Wih, maladde lasanna. Kada kabai, insya Allah. Saya sempatkan berkunjung ke sana. Lettu ke rumah sakit, katanni ulunna, kupudangnge na, manitunna appona, appona. Ala ko Korang, mubacangi surah Yasin, ko degaga Korangmu, HP-mu, aplikasi Al-Quran digital. Bacangi. Aja na musalaina, de'na nadapi assara baja. Apa nangka iya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'pa namate. Makkedai anakna, de'pa namate. Kada kawai. Tajang Isa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Degaga sa de tawurang. Oh, berarti de paro. Tama kapudangngi anakna makkada bacammui nak Yasin, nak bacangi, nak bacangi. Yang jelas, tajengi nak ampo. Kalau seperti ilmu yang saya pelajari, insya Allah pada kita kode nadapi assara baja. Tajeng subuh. Masya Allah, mabbangi to subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. De'pa namate. Lettu makkokkoe sehat mopi. Siri pagaiya. Ternyata saya menyombongkan diri di yang kedua ini. Pada mana saja makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, Ustaz Besti, cedde laddenni itu ilmumu, padissengemmu, tania ko tentukan yang matengi, mapa namo bimana ni apona tauwe." Iya. Yang pertama memang makkeda, "Masya, terima kasih banyak Allah." Yang keduanya maborrona, aja masalah, masalah. Oh, makkeda Puang Allah Ta'ala, nappa mu masiri, nappa kasiri itu. Tassale sanroi, paja nak mancaji sanro. Masya Allah. Lettu makkokkoe sehat mopi. Tappa kada ko gara-gara Yasingnge natu kapang. Kada ka nasaba engka maneng appona biasa ro keci bacang Yasin. Alhamdulillah, barakka'na surah Yasingnge. Jadi adakku ko engka to malasa, baca mui surah Yasin. Iya. Iyatu surah Yasin tania untuk to mate, Bunda, tania, Pak. Iya. Tapi iyatu surah Yasin engka masalah, tabacaki surah Yasin. Iya. Tania untuk to mate tu surah Yasin. Engka masalah tabacaki surah Yasin. Iya, ko purani tabaca surah Yasin, millau doang ko Puang Allah Taala, eh, Puang, barakka'na surah Yasin kubaca, eh, Puang. Berikanlah kami jalan keluar terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah. Betta iyana tabacakan surah Yasin setiap hari Jumat. Oh, wijai. Nah. Barakka'na surah Yasin. Rabbi habli minas salih. Pancajiwi kasi wija-wijakku wija-wija yang saleh dan saleh, ya Allah. Wasilahnya surah Yasin. Jadi engka masalah tabacaki surah Yasin, betta iyana tabacaki surah Yasin. Melo ibotting anakta, Bunda, agar dilancarkan hari H-nya oleh Allah, bacaki surah Yasin. Mamegani toppi ga wite. Iya. Dia panggil majelis taklim. Baca surah Yasin, wasilah surah Yasin akan dilancarkan hari H-nya oleh Allah. Tapi tidak menjadi masalah. Bapakna melo to botting, bacakangngi surah Yasin. Apa nangka bapak kajili-jili. Jadi surah Yasin itu tania untuk to mate. Engka masalahta, bacaki surah Yasin. Betta iyanata, bacaki surah Yasin. Melo botting anakta, bacaki surah Yasin. Engka inratta ni, wajai. Ya mungkin surah Yasin tabaca na lunas. Sila surah malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Jadi sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang menjemput nyawa kita, ada tanda yang Allah turunkan. Iya. 100 hari, 40 hari, 7 hari, 3 hari, dan 1 hari. Iya. Alhamdulillah, ya, ko tajappui maneng, iya. Alhamdulillah. Artinya, weddingi passadia alewe menuju kematian itu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Pi pas-pas ni tette 10. Iya, sesuai dengan janji saya. De, makko kapang, Pak Imam, de. Iya, aja na temetta. Namu tu cedde ko tama maneng. Iya, namu ponco mi ko tama. Ko tama maneng. Daripada malampe na tama sitangngami. Maksudnya, mangi tu micawa? Hah? Maksudnya namu cedde bicara mai, ya ko tapaham manengi. Daripada malampe na sitangngami. Iya, di. Intinya tabe, sebelum kematian datang, Bunda, sebelum kematian datang, Pak, marilah kita persiapkan diri kita menuju kematian. Karena siddimi pasti okko lino, satu-satunya yang pasti di dunia adalah mati. Al mautu babun kullu nas dakhiluhu. Kematian itu adalah pintu, kata Rasulullah, dan semua kita ini akan memasuki pintu itu. Siddimi pasti okko lino kematian. Banyak orang yang bercita-cita menjadi bupati, tapi wih, belum pasti. Mega sitita baleho tattala-tala. Ya. Banyak orang yang bercita-cita menjadi anggota DPR, tapi belum pasti. Satu-satunya yang pasti di dunia, meloki ciaki ikhlas atau deto ikhlas. Al mautu babun, kematian adalah pintu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Makkuaniro kapang wala siparang-arang Bapak Ibu, aja na kumakkutana makkeda tambai piga tau de, yang jelas melo nappaja. Terakhir yang saya sampaikan, ya ronaro arue mopi ko mappanguju lo Cacabala Duampanua, Masjid Baiturrahim, pengajian maghrib isya. Makkutana iyaro ananae konterre sideppe bolae. Ko tu jalangan di Poelo, yolona SD 187, Pak. Engka tu pabbalu buroncong panas. Di sampingnya itu engka pa konter HP Rumah Ponsel. Ih, makkutana iyaro ananae, "Ustaz, makanja situ saya pakeangnge melo si kapang lo mattasia?" Makkada kaya anak, "Insya Allah." Okko ka jalan bau Massepe. Makkada to mattaja tu kapang beppa. Makkada, "Ih." Aja mo jolo mattaja beppa naissa kara to masekke ga to yokoro to mabessa ga. Kucuritakki. Iya. Aja mo jolo mattaja. Masukna tabe he kepada tuan rumah, ya ko engka alhamdulillah. Iya pale ya ko degaga tabe milo tulung atau usahakan lalo. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Pasanna ponsel e. Baik, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم عبد الله بن فسداي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu ya Allah. Puang, taddampengeng kasi sininna dosa-dosana almarhum Abdullah bin Pasadda, ya Allah. Taddampengeng dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Taddampengeng dosana biccu makkotoparo maraja, Puang. Puang, mega tu kasi pakkasiwiang pura napigau almarhum Abdullah, ya Allah. Tapalicu-licui kasi appalanna sininna pakkasiwianna almarhum, ya Allah. Tatarima madecengi, Puang. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi miki buru'na, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kiburu'na raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Allahumma ya Rahman ya Ghaffar, engka tu bainena nasalai almarhum Abdullah bin Pasadda, ya Allah. Talengngi asabbarakeng, Puang, alengngi kasi katabang, Puang, moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, engka tu wija-wija nasalai almarhum Abdullah, ya Allah. Engka tu kasi ana appona nasalai almarhum Abdullah, ya Allah. Tabimbing kasi wija-wijanna almarhum, tabimbing ana appona, Puang, tapancaji wija-wijanna ana appona wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duae pajajianna, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana. Allahumma rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Ya, tenang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.